Olemekezeka mtsogoleri wa dziko lino Dr. McCarthy chakwera akhala ndithu akuyendera ntchito zachitukuko ku chigwa cha Shire sabata ino, ndipo kumeneko mmodzi mwa aphungu a nyumba ya malamulo amenewa ndithu ndi olemekezeka a Gladys Ganda amenenso amayimira chipani cha Democratic Progressive Party ngati mtsogoleri oona nkhani zoyenetsa zisankho, anayamikira a president ponena kuti inu ndi president wa dziko, sinu wa chipani chokha, ndiye anthu adzimvetsetsa kuti munthu akakhala president wa dziko umafika paliponse kuchita chitukuko. Mawu amenewa akuoneka kuti sanasangalatse akuluakulu ena a chipani cha Democratic Progressive Party poona kuti mayi Gladys Ganda ndi munthu mmodzi amene wapatsidwa mphamvu kuti ayendetse ntchito yoonetsa kuti chipani cha Democratic Progressive Party chidzawine zisankho za 2025. Ndiye kulankhula kumeneku ena amaona ngati kuti ayi a Gladys Ganda apereka likasa kapena kuti apereka joka ku chipani cha Malawi Congress Party. Iwo sangalankhule zopembedza a president pamenenso akugwira ntchito yoyendetsa zisankho ku chipani cha Democratic Progressive Party. Ndipo pakali pano chipanichi chachotsa pa mpando wawo waudindo ngati woyendetsa zisankho ku chipani cha DPP, ndipo anasankha kuti akhale mlangizi wa president pa nkhani zina ku chipaniko. Nde pano ndi Nyasa Voice Box tabwera ndi a Pastor Chishumba amene akufuna kuyika maganizo awo pa zimene analankhula mayi Gladys Ganda kunsanje komanso kuchotsedwa kwawo pa mpando ngati mkulu oona zisankho ku chipani cha Democratic Progressive Party. Ndite tikhale limodzi pano pa Nyasa Voice Box TV ya Chishumba akuti bwanji pa nkhani imeneyi. VN yanga iyi nthawi zina kumakhala ndi ma-advisor opepera kapena kuti ma-advisor adyera kapena kuti ma-advisor osafunira zabwino dziko la end result yake imakhala chisoni maka kwa iwe amene ukupangidwa directorate. Ndi nkhani yomvetsa chisoni imene ndabweresa kumadzulo uno, nkhani imene yachitika dzulo ngakhale kuti dzana mwina titero, kuti mayi Gladys Ganda amene anthu a DPP anawakhulupirira ndi kuwadalira kuwapasa mpando waukulu ngati umene wa Director of Elections ku chipani cha DPP, pa statement yawo pa msonkhano umene unachitika ku Nsanje Lalanje ku constituency kumene iwo akuyimirira ngati phungu, kuyankhula mawu ogulitsa udindo wawo kuboma kuti mwina zawo zichite bwino, koma zonsezi zachitika chifukwa cha directorate ya munthu wina amene iwo adankhulupirira ngati wachikondi wawo kuti atha kuwachita advise zinthu za nzeru. Madzulo uno ine Pastor Shumba ndima pa chilungamo monga mmene ndimayankhulira masiku onse, alole akane, koma nkhani yonena kuti bambo Gerald Viola ndi amene amulakwitsa mayiyu kumpasa uphungu ndi upangiri wolakwika, iwo atadya ndrama kuchokera ku Malawi Congress Party chifukwa cha mavuto ananu amene awapsinja bambo Gerald Viola. Ndimati ndipemphe ku chipani chathu cha DPP Executive Committee unena kuti bambo Gerald Viola mwafufuze bwinobwino modekha, mupeza kuti ngati DPP yakhala ikuluza mipando ku Chikwawa ndi Nsanje districts nchifukwa cha bambo Gerald Viola, amagulitsa mipando kuwapatsa makaladi amene amangofuna mbali yokhayokha yolamula kuti iwowo zawo zizowayendera ndi mabizinesi yawo. Choncho Chikwawa ndi Nsanje imagulitsidwa mochipa chifukwa choti anthu aja makaladi aja amamupatsa ndalama Gerald Viola, iyeyo nkumapasa upangiri nkumagulitsa chipani kuti chizipita kwa makaladi anthu otsutsa. Zaziwika ndipo zafufuzidwa zimene ndikuyankhula pazi, ngati ndikunena zabodza china chilichonse abwere pano Gerald Viola ayankhe kapena atsutse, chifukwa maumboni onse ndili nawo ndipo ndikhoza kuponya pompano kuti mumve anthu amadera amene wawa akuyankhula.
zomvetsa chisoni kwambiri kuti chipani cha DPP chimamuyika Jerry patsogolo potengera kuti mbuyomo adagwirapo ntchito komanso ngati mmodzi mwa anthu amene anagwira ntchito ku ofesi ya president ku State House. Komano mpeni kumphasa kumene amakhala nawo Gerald Viola ndichifukwa zimadabwisa kuti ndi chifukwa chani iye ngati ali wandale samawina ku constituency ya kwawo. Dzadziwika kuti Gerald Viola amakonda ndalama sakonda anthu adera la kwawo, choncho amatha kugulisa constituency mwachinsinsi nkupatsa wena kuti awine bola iyeyo akhale ndi cash pathumba. Lero chifukwa cha zokhazokhazo wavulalisa mayi Gladys Ganda amene anaoneka kuti ndi mayi olimba kwambiri komanso oyima pa chilungamo, koma chilungamo chake chonse chija chagwera m'madzi. Akadadziwa kuti chikondi chichi sichikhala chenicheni chimpasa mavuto, mwina sakadadzitsatira ndi kudzimvera. Adalolera kuti mwina ngati ndi chibwenzi chithe, koma iyebe asankhe kuteteza chipani chake ndi kuyima pa chilungamo chifukwa choti Mulungu adampasa ntchito imene iye amapezerapo ndalama ndikumalandira nkumadya. Koma umphawi si zinthu, kusauka ndi vuto lalikulu limene anthu ambiri analitenga. Tikalowa mu Bible, Esau adagulitsa ukulu wake chifukwa cha umphawi, mwa njira ina chifukwa cha njala. Andi zidampasa Esau kukhala osaukitsitsa mu moyo wake ndi kumalambira ng'ono wake Yakobo atadalitsika chifukwa kuti iye adagulitsa ukulu wake kumgulitsa Yakobo. Izi zikuchitikanso ngakhale pano tsopano. Ndikumva chisoni kwambiri ndi mayi Gladys Ganda. Si mayi wadyera mmene ndimamudziwira ine, sindikukhulupirira kuti iyeyo muvu iyi amayidziwa, koma kuti muvu iyi adangopusitsidwa ndi boyfriend wake kuti mama mupange izi muona zimene zichitike miyoyo yathu isintha, osadziwa kuti iyeyo walandira kale ndalama za nkhaninkhani kuchokera kwa Chakwera ndi nduna zake. Lero nsanje lalanje ikulira chifukwa kuwina kumene anawina mpando wa director of election kunali kukulitsa ndi kukweza dzina la nsanje lalanje constituency. Komanso anthu ansanje lalanje amaoneka kuti ndi anthu ansangala kwambiri kuti ali ndi munthu amene akuwayimirira, komanso munthu amene ku chipani cha DPP akudaliridwa potengera ndi udindo amene wapasidwa ku convention. Izitu zakhudza Malawi ochuluka. Tikalowa mu mafolamu ambiri anthu akuyankhula zambiri zosakhala zabwino. Komano nditakhala chete ineyo ngati mmodzi amene ndimayankhulira anthu, ndinapeza chenicheni chimene chapangisa kuti mayiwa agwe mu mayesero ngati amenewa, kuti chibwenzi chawo Gerald Viola ndi amene wamupusitsa mayiyu. Iye nkutenga zindalama za nkhaninkhani, mayiyu osadziwa pofuna kukondweresa boyfriend kumakayankhula zimene zija. Lero wazionongera CV pandale ku chipani cha DPP. Zimenezi ndimafuna ndipemphe anzathu amene tinakakusankhani ku convention kuja kuti likhale phunziro lalikulu kwambiri ku maudindo. Chifukwa chani ndikuyankhula ichi? Amalawi Congress Party sakugona tulo ndi chipani cha DPP, ndipo panopa akonzekera maudindo onse amene anasankhidwa ku DPP convention kuti awayendere mu ma constituency kwawo. Mphekesera zikundipeza kunena kuti akachoka ku Chikwawa ndi Nsanje akulowa Tcholo Mulanje Phalombe. Kumeneko ndichenjeze kwambiri inu amene munatenga mipando, amayi Navicha, abeni Phiri ndi ena otero amene muli madera amene wawa.
chonde bwerani poyera muonese kukhalitsa ndi kukhwima munzeru. Atonkhwetonkhwe amene akakupezani mwayalutse, ayaluke, adziwike pa mbalambanda kuti mwina zimene apanga ku nsanje zisachitikenso madera mwina. Ife ngati chipani cha DPP tinakudalirani, tinakukhulupirirani, tinakutetezeranisoni kuti mipando imene munayifuna ija muitenge ndi cholinga chonena kuti this coming election 2025 tikapambane landslide nkutenganso boma la Malawi, kuti Profesa Arthur Peter Mutharika atsogolere mtundu wa Malawi ndi kutichotsa mu mavuto mu chipsinjo chimene tili nacho lerochi. Ndikuyankhula VNE mopanda kuopa, mopanda kupsatira, mopanda kunyengerera, ndingoyima penipenipo pa chilungamocho. Kuyena kuti Mayi Gladys Ganda speech yawo yoyamba inali yabwino, yongothokoza zitukuko zimene president wabweretsera kwawo, zimene mwina kunalibe. Koma kupitira kunena kuti a president mudziwe kunena kuti chaka chamawa kuti chisankho ndiye anthu amasankha munthu wachitukuko, kunali ngati kugulisa mpando wawo kuchosa ku DPP kupitisa ku MCP, kapena mwa njira ina kunali ngati kuulula chinsinsi cha mayeso chimene iwo ndi chipani cha DPP akonzekera. Zimenezi zapangisa mayiwa kugwa pansi mpando atawina movutikira. Ndikufuna ndichenjeze atsogoleri onse amene takusankhani pa convention yadutsa ija kuti maso athu, chidwi chathu, maganizo athu, chikhulupiriro chathu chili pa inuyo kuti mumuthandiza Profesa Arthur Peter Mutharika kutenga dziko lino m'manja mwa akhakhathi amenewawa. Koma ngati inu mungagulitse chinsinsi chathu, mudziwe kuti bomali sitithaso kulidzula m'manja mwa akhakhathiwa. Choncho valani zilimbe potengera ndi mawu amene anayankhula Profesa Arthur Peter Mutharika potsegulira convention. Ananena kuti this coming year 2025 muli ndi kuli ntchito yayikulu kwambiri, ndipo amene musankhidwe lero mukhala pa ntchito chachikulu kwambiri. Koma ngati mukuzoti simutha kuteteza chipani, musatenge udindo. Anayankhula amene wa Profesa Arthur Peter Mutharika potsegulira, ndipo amene munamvera ndi amene tinali komweko tonse mwa amene watinga wakumbukire. Lero Mayi Ganda apanga zinthu ngati sintsogoleri, apanga zinthu mopusitsidwa. Ine ndikulimbira mwa amene kuti anapusitsidwa, akanakhala anaganiza pawokha ngati munthu ndi nzeru zawo za umunthu ndi utsogoleri, mwina akadakana kuti ayi Gerald Switi dikira kaye ndigwire ntchito ya chipani zinazo pambuyo. Lero mbiri yanu Mayi Gladys Ganda siri yokoma kwa anthu amene anakusankhani. Mbiri yanu siri yokoma kuchipani cha DPP. Sindikuyankhula izi mokudani. And I was trying to defending you. Komano statement imene ndayimva kwambiri mozama. Nkuna kuti inuyo mayi munalakwitsa, munalowa mkati kwambiri, munagulisa chinsinsi cha chipani chanu, chimene chapereka chiopsezo kwambiri ku chipani cha DPP. Zimatheka inde munthu kulakwa, zili kwa inu ngati munthu ndi umunthu wanu kupita kwa mtsogoleri wa chipani kukagwada ndi kukapepesa ndi kukayankhula chilungamo chenicheni kuti anthu akudziweni kunena kuti simunapange izi mwa maganizo anu. Koma ngati simutero, chipani chikhalabe chikulingalira mozama kuti kodi tinatani ife potenga voti ndi kupasa mayi ameneyi kuti akhale pa mpando waukulu ngati umenewu, umene lero auonesa kukhala mpando wophweka. Amalawi anzanga, makamaka inu okonda chipani cha DPP, ndikufuna mumvese kunena kuti ife amene timakuyankhulirani ndife anthu amene tilibe nanu nkhawa ina iliyonse kapena nkhwidzi
kapena nsanje, ife timakukondani chimozimozi, ndipo ndi khumbo lathu kuti mutatiyimirira nkugwira bwino ntchito mu chipani cha DPP ndi kuwinanso chaka chammawa. Malawi wambiri pafupifupi 75% ya Malawi adzakuyamikani kuti anthu amene tinasankhaja analidi ma ambassadors amene anayimirira dziko lawo ndi kuliphula pa mavuto. Nthawi ino yakumadzulo, ine Pastor Shumba ndikufuneni mafuno abwino nonse amene munatenganso maudindo wa chipani kuchokera ku convention ya DPP kuti musamalitse maso a Malawi ali pa inu. Ambuye akudalitseni lero ndi ku nthawi zonse.